kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus Bapa dame si bereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas pengkelengiNdu nandangi kegeluhen kami si tep-tep wari. Bujur Bapa, juah-juahen janah sehat kami seh paksa enda. Janah i bas paksa enda, Tuhan, ate kami menaken kebaktin kami, Bapa. Kam si hadir i bas kebaktin kami enda, segelah arah si e banci erdalan alu mehuli. Kerina si muat bagin, Bapa, baik song leader, organis, bage pe kolektan, Tuhan si masu-masu, segelah banci idahikenna kerina pelayanenna alu mehuli. Terkhusus ertoto kami, Tuhan, nandangi pertua kami sebagai liturgis, bage pe pendeta kami si nehken kataNdu. Tuhan si masu-masu persikapen serayanNdu enda duana, Bapa. UrasiNdu ia alu KesahNdu si Badia. Perlengkapi kerinana, Tuhan, segelah arah si e, Tuhan, banci isehkenna kebenaren, emkap kata si rehna i bas Kam nari, Bapa. Bage pe, Tuhan, kerina perangkat si nipake, Kam si masu-masu segelah banci erdalan alu mehuli. Kerina ngawan perpulungen si muat bagin i bas kebaktin enda, Tuhan, Kam si masu-masusa segelah banci ikutina kebaktin enda alu mehuli. Dage Bapa, iendesen kami kebaktin kami enda, benana nari seh ku bas pendungina, i bas gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Senina ras turang, mari sibenaken kebaktinta. Bengket kita ku bas kata pengalo-ngalo ras momo. Syalom. Selamat wari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Turang ras senina, i bas Tuhanta Jesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Seh i bas paksa enda maka langa kita banci beribadah i bas gerejanta, maka kita beribadah i bas jabuta sekalak-sekalak. Tapi labo e erbansa kurang keriahen ukurta i bas muji ras nembah man Tuhan. Tetap kita ertoto man Tuhan, gelah ipegegehina kita kerina, ras mari tetap siikuti protokol kesehatan, sijaga jarak, tetap sipake masker adi kita ndarat i rumah nari. Jaga kebersihenta. Mari tetap sitotoken kerina ngawan perpulungen Tuhan i bas GBKP kilometer 7 enda gelah tetap megegeh, terlebih ngawan perpulungen si lit i bas sakit, bage pe keluarga kekelengenta si enggo leben ngadap man Tuhan i bas piga wari si enggo lepas, gelah megegeh ia, janah ibereken Tuhan penghiburen. Momo runggunta banci sinen i bas WA si enggo isehken sekretaris runggun gerejanta. Kata penaruh. Turang ras senina, Dibata ndilo kita ku bas kebaktin enda, gelah kita mulihi nginget maka Jesus ngenca ngasup ngelawan dosa, darehNa si nebusi kita i bas dosa nari. Jesus enggo keke, Ia enggo naluken kuasa dosa. Jesus menang, kita pe menang. I bas naluken kuasa dosa, ras lanai nggeluh i bas kuasa dosa. Kekeken Jesus i bas si mate nari la terjeng nelamatken manusia, tapi pekena-kena tinepaNa, mulihi bagi tangtangna itepa Dibata. E maka marilah kita bengket ku bas kebaktin enda guna ngataken bujur man Dibata, erkiteken kekelengenNa si mbelin si enggo isehkenNa man banta. Mari sipuji Tuhan, rende kita. Tomat alu kematen iban Tuhan Yesus e, enggo mekeke kepe Ia, tudu ras padanNa pe. Aleluya, aleluya, enggo mekeke Yesus e. Aleluya, aleluya, enggo mekeke Yesus e. Si Maria ras temanna lawes ku kuburen e, la jumpasa Tuhan Yesus, enggo mekeke Penebus. Aleluya, aleluya, enggo mekeke Yesus e. Aleluya, aleluya, enggo mekeke Yesus e. Kebaktin Paskah enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni enda alu kemulianNa, i bas gelar Yesus Kristus si nebusi ras nelamatken manusia i bas kuasa dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kita ku keluhen si rasa lalap, si la erkeri-kerin. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita Paskah, perbahanen Dibata man manusia. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi lampas, wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Yesus. Rempet jadi linur, mehantu kel. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari. Igulingkenna batu e jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e, nggirgir ia jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar. Kueteh nge maka idaramindu Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu." Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan alu ras ka kita rende. Sendah enda. Kinata kegeluhen manusia si dem alu dosa. Turang ras senina, Tuhan enggo ncidahken perkuah ateNa si mbelin man gunanta. Ia enggo erbahanca kita menang, naluken kuasa doni dosa enda. Turang ras senina, kekeken Yesus mulahi kita i bas perukuren si jahat nari. Sura-surana gelah perukurenta pe bagi perukuren Kristus si ermeteruk ukur ncidahken kekelengen man doni enda. Pengakun dosa. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan, ieteh kami kelepaken kami, rusur kami la ngergai perbahanenNdu si mehuli man kami. Rusur ilupaken kami maka Kam enggo nebusi kami alu darehNdu, gelah kami ngelakoken perbahanen si mehuli. Tapi perbahanen kami tetap bagi kalak si erkubang-kubang i bas dosa. I lebe-lebe Yesus, teridah kerina salahku. I alam bina dosangku, i lebe-lebe Yesus. O Bapa, ieteh kami kin la tunggungen kami guna ngelakoken keselamaten i bas kami nari, sebab geluh kami ikuasai dosa. Kebiaren ras aru ate erbahanca la meriah iakap kami i bas ndalani geluh enda. Sampati kami, o Tuhan, gelah kami ngasup nggeluh sentudu ras sura-suraNdu. I lebe-lebe Yesus, reh aku latih ras berat, ku ia mindo penampat. kita pengalemi dosa. Dibata enggo nikapken rencana si mehuli man banta. IpilihNa kita jadi anak-anakNa. ItebusiNa dosanta, iarak-arakNa perdalanen kegeluhenta. IpetunggungNa kita ersembah man baNa. IsikapkenNa kerina si mehuli man banta. Nina Tuhan man banta si ngakuken dosa janah mungkuk i adep-adepenNa, "La ateKu kam mate i bas dosa. Tedeh ateKu kam ngakuken dosa-dosandu, sabap Aku me Tuhan Dibatandu si setia janah erkeleng ate man kalak si ngakuken dosana, si la nginget-nginget kesalahenndu." Meriah ukurta, sabap Dibata la nginget-nginget dosa ras kesalahenta. Ialemina kita, dingen iangkatNa kita jadi anakNa. E maka sipuji ka Tuhan, alu ras ka kita kerina rende. Kuendesken kerina geluhku, adem melket aku. Tuhan penalemenku, tetap me ukurku. Kusimbak peraten doni, la metunggung aku. Kekuasandu demi, la malem ateku. Bas paksa kesusahen, pusuhku la gentar. Kam me kap penalemen, la kal aku mbiar. Mbelin keleng atendu, si njayam geluhku. Senang kal kap ras Tuhan, ersurak tendingku. Seh me kita i bas ngoge Kata Dibata si pemena ibuat i bas Padan si Mbaru, i bas Kitap Johanes 20 ayat 1 seh 10, katana bagenda, "Kuburen enggo lume." Erpagi-pagi si lampas i bas wari Minggu e, asum gelap denga, lawes Maria Magdalena ku kuburen. Kenca seh ia i kuburen, idahna pintu kuburen e enggo talang. E maka kiam ia mulihken, ijumpaina Simon Petrus ras kalak ajar-ajarna si deban. Ajar-ajar si keleng Yesus nina Maria Magdalena, "Enggo ibuat kalak Tuhan i bas kubur nari, janah la ieteh kami ku ja ibabana." E maka minter berkat Petrus ras temanna e ku kuburen. Kiam ia duana, tapi pedasen teman Petrus ndai seh ku kuburen. Itungkirna ku bas kuburen e, janah idahna i je ampar gulungen kain putih e, tapi la ia bengket ku bas. Jenari reh Simon Petrus, terus ia bengket ku bas, idah Simon Petrus kain putih e, janah idahna pe ampar uis si ibalutken ku takal Yesus. Uis e igulung serap i bas kain putih e nari. Jenari bengket pe teman Petrus si leben seh ndai, kenca idahna tek ia. Tapi amin bage gia, langa denga iangka kalak enda si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka Jesus la banci lang keke i bas si mate nari. Kenca bage, mulihken ajar-ajar e ku rumah. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. O Dibata Bapa kami, si dem perkuah ate, si enggo nuduhken kuasa si mbelin man doni enda man kerina manusia. I bas kekeken Yesus Kristus, si mereken kemenangen man kerina kalak si tek, janah maba keselamaten man kerina manusia si ngalokenca. Meriah ukur kami, Tuhan, sebab lit penalemen kami, lit Tuhan kami si tetap, si dem kuasa ras perkuah ate si tetap ngepkep kegeluhen kami. E maka i bas perayan Paskah enda, banci min kami kerina ngenanami kuasaNdu, jenari nuduhkenca i bas kami si keleng-kelengen, i bas kami mperdiateken sesama kami, i bas kami ngajarken teman kami alu payo dingen mehuli, i bas kami engkelengi jabu-jabu kami, gerejaNdu bage pe masyarakat. Tuhan, ate kami ras-ras kerina ndatken gegeh arah kataNdu, ngarap kami maka enda tuhu-tuhu mpetetap ukur kami kerina guna ngikutken Tuhan i bas kegeluhen enda, sebab Yesus enggo menang, Ia enggo keke guna kami kerina. Reh kami man baNdu, i bas Yesus Kristus, Tuhan kami si enggo menang e. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari Paskah si pemena enda, ibuat i bas Injil Markus, Markus 16, menaken kari ayat 9, seh kari ayat 18. Markus 16 ayat 9 seh 18, bagenda isuratken. Yesus ncidahken baNa man Maria Magdalena. Asum wari Minggu erpagi-pagi kenca Yesus keke i bas si mate nari, man Maria Magdalena lebe icidahkenNa baNa. Maria Magdalena enda e me si pernah ipelawes Yesus pitu setan i bas ia nari. E maka lawes Maria Magdalena meritakenca man teman-teman Yesus. Kalak enda ndai kerina sangana erceda ate dingen tangis. E maka la ia tek, sanga iberitaken Maria Magdalena maka Yesus enggo nggeluh mulihi dingen enggo pe iidahna. Yesus teridah man dua kalak ajar-ajar. Jenari Yesus ncidahken diriNa i bas rupa si la bagi biasa man dua kalak ajar-ajarNa. Ajar-ajar e sangana i bas perdalanen ku bas sada kuta. E maka mulihken ajar-ajar si dua e, iberitakenna man teman-temanna si deban. Tapi teman-temanna e la tek. Yesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Yesus ncidahken baNa man ajar-ajarNa si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina, Ipandang Yesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda janah beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken, terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek, lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu. Ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Enda me berita Paskah si seh man banta i bas wari enda. Selamat Paskah man banta kerina lebe. Sikataken man isi jabunta, sada ras si debanna kita, "Selamat Paskah," ninta. Senina ras turang, Paskah enda merupakan peristiwa penting ras paling penting pe man kalak Kristen. Engkai maka bage? Sebab kerina alur kegeluhen, perbahanen Yesus i bas doni enda, enda kerina harus terjadi guna membuktiken maka Ia me Anak Dibata si isuruh reh ku doni enda, nggeluh bagi rupa manusia, gelah ieteh manusia makana uga kin seharusna manusia nggeluh sebagai manusia. Kerina perbahanenna, praktek kegeluhenna i bas doni enda dem alu kemanusiaan. Tapi Yesus labo manusia biasa. Lit si luar biasa i bas Ia, e mekapen manusia Allah. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Semasa Yesus nggeluh, enggo ipraktekkenNa uga kin harusna nggeluh manusia. Uga kin kita harus sikeleng-kelengen. Uga kin kita harus saling mengampuni. Uga kin kita harus saling perdiateken. Uga kin kita harus berkorban i bas keleng ate e. E kerina enggo ilakokenNa. E maka, kerina perbahanen e, e sue ras misiNa si reh ku doni enda. Janah lit si harus ipenuhiNa, igenapiNa, bagi rusur ijanjikenNa ras ikatakenNa, makana Ia harus mate jenari keke. Jadi, kekeken Kristus enda, enda menjadi puncak pemberitaanNa secara lisan, tapi secara perbuatan. Kekeken Kristus e me sebagai bukti bahwa Ia Anak Dibata. Kekeken Kristus e pe sebagai bukti maka Ia enggo menang. Kekeken Kristus sebagai proklamasi bahwa Ia me si empuna kuasa surga ras doni. KekekenNa e merupaken kemenangen atas maut, kematen si ibiarken manusia. Janah kekekenNa e pe e me penggenapen keselamaten manusia. Si lebih luas ka si idah, maka kekeken e mabai perubahen i bas melala praktek keagamaan, i bas melala praktek kegeluhen kemanusiaan. E maka ninta rusur Paskah, Yesus enggo keke, kita pe ikut menang. Uga kin kemenangen e banci sikerajangenta? Uga kin kemenangen e maka banci i bas kita? Paskah memulai sebuah sejarah baru. Paskah menyatakan cinta kasih sejati. Yesus mengorbankan dirinya sendiri demi cinta kasih bagi manusia. Tapi apakah enda kerina mudah ipahami ras ialoken manusia? Kekeken Kristus harus direspon. Kerina kalak si ngidahsa ras si megisa. E maka, respon manusia teridah arah kai si isuratken i bas Markus enda. Si pertama, banci siidah arah berita enda, maka kekekenna e pertama ituduhkenna man sekalak diberu, e mekap Maria Magdalena. Ise kin Maria Magdalena? Kalak si enggo ngenanami, kalak si enggo ndatken, kalak si enggo bas ia teridah kuasa Tuhan i bas mpelawes pitu setan i bas dirina nari. Litna kesah Tuhan e i bas ia, litna kiniteken e i bas ia, erbahanca ia la ngasup sirang ras Tuhan. E maka atena rusur ndeher ras Yesus. Ajar-ajar si deban ngandung, erceda ate, i bas ruangen secara ras-ras, tapi ia lang, atena tetap ndeher ras Yesus. Enda me siidah efekna man jelma si enggo ngenanami kuasa Kristus. Tetap nuduhken kinitekenna man Yesus. Teridah i bas penghormatenna man Kristus sebagai buah pertobatenna. Kai si idahna, kai si ibegina, iberitakenna man ajar-ajar Yesus. Kuasa kekeken e enggo erdahin i bas ia. Si erbahanca ia ergiah-giah guna mpeseh kai si idahna secara kasat mata. Maka Yesus enggo keke. Tapi la tek ajar-ajar. Dari kelompok kecil, Yesus nuduhken bana ku bas kelompok si lebih besar. Dua kalak ajar-ajar si itemanina i bas perdalanen. La itandai kalak enda, tapi dungna itandaina. Ia pe bage, enca datna kuasa kekeken e, merincuh ia meritakenca. Tapi labo ka tek ajar-ajar. Kemenangan Kristus harus diproklamasikan, harus dinyatakan. E maka ituduhken Yesus ka man bana i bas kelompok yang lebih besar. Ku bas kelompok manusia si enggo ipersiapken, si mengambil bagian, si berperan penting guna menyebarkan Berita Si Meriah enda. E me ajar-ajarna si 11 nari. I bas Yesus ncidahken bana, i je ia meyakinken ras mpeteguhi ukur ajar-ajar, gelah tek nandangi kerina si enggo iajarkenNa ras si ijanjikenNa. I je imateraiken Tuhan, maka ia me kerina sebagai perberita-perberita, maba Berita Si Meriah, e me kapen berita kemenangen, berita keselamaten. E maka nina, "Laweslah. Laweslah ku kerina doni enda. Beritaken Berita Si Meriah. Beritaken berita keselamaten. Beritaken berita pembebasen manusia i bas dosa nari." Arah enda siidah senina ras turang, maka kepeken manusia akan sulit erberita adi ia sendiri langa ibebasken. Maria enggo ibebasken i bas kecedan atena nari, i bas kebiaren-kebiarenna nari. Iidahna Yesus secara langsung, ia bebas i bas si e, maka mampu ia bersaksi. Kalak si erdalan ku Emaus pe percakapenna sekitar Yesus. Nuduhken makana lit denga keraguan, kekhawatiran, kebiaren i bas ia. Tapi kenca Yesus nimbrung ercakap-cakap, e maka itandaina Yesus, ia pe enggo bebas i bas karun ate ras kebiaren. E maka enggo ngasup ia erberita. Ajar-ajar si 11 erceda ate dingen ngandung, ia masih terikat dengan keputusasaan, ketakutan, kekhawatiran. Uga nge kami kari adina Yesus lanai je. Uga nge geluh kami ras lain si debanna ipikirkenna. Tapi kenca Yesus nuduhken bana, iidahna secara langsung, sirna ketakutan, kekhawatiran. Yesus keke, Yesus menang. E maka nina, "To lawes, move, move on. Bergerak, bergerak, ula nari kam lit i bas kondisi si bage. Bergerak. Siari kerina doni enda. Beritaken berita pembebasen e. Beritaken berita keselamaten e. Sebab kam enggo ibebasken, kam enggo iselamatken." Yesus nuduhken maka kuasa kekeken e nyata i bas kalak si enggo jumpa ras Yesus. Kuasa kekeken e akan bekerja di dalam diri orang yang menerima Yesus. E maka nina, ise si tek terkelin, si la tek iukum. Tapi i bas Markus enda isingetken Yesus sebagai tanda, sebagai bukti. Uga kari idahndu buktina kalak tek makana Yesus enggo keke. Maka ia enggo ibebasken i bas dosana nari, maka keselamaten e enggo si jadi sikerajangenna. Ipelawesna setan i bas gelarKu. Hanya memakai nama Yesus Kristus, ai ertina Yesus e me si empuna kuasa i bas membebasken ras nelamatken manusia. E buktina bahwa ia tek berita keselamaten e, bahwa ia tek maka Yesus enggo keke. Bahwa ia tek bahwa kuasa itu bisa membaharui dirina. E maka nina ngasup pagi ia ngerana i bas bage-bage cakap si mbaru. Bukan bahasa Inggris, bahasa kai si tehna, tapi hidupnya akan terus dibaharui, dibaharui sehingga bahasa dan kata-katanya pun dibaharui terus. La bahasa lama. Kuasa e pe naluken kuasa kegelapen, kuasa-kuasa si deban. Adi cikepna pe nipe, la ia kaden pe. Kuasa. Adi inemna racun, la ia kaden pe. kuasa. Adi itamakenna tanna i babo kalak si sakit, malem ia. Erkiteken kuasa. Jadi kuasa kekeken Kristus e, e me erbahanca litna dinamika kegeluhen si dem alu sukacita. Kerinduan untuk memberitakan, kerinduan untuk bercerita, kerinduan untuk menyembuhkan, kerinduan untuk membebaskan, kerinduan untuk berkata-kata tentang cerita Tuhan Yesus. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, uga kuasa kekeken e banci erdahin i bas kita. Uga kuasa kekeken e banci teridah i bas kalak si ngaloken ia. Memang harus lit tindaken, harus lit responta nandangi kekeken e. Sope denga kita ndai ibadah si pegara lilin. Lilin enda labo banci gara adina la lit energi si memindahkenca ku ia. Harus lit. Ia pun harus bisa menyerap energi e, maka banci ia gara. Adina la serapna energi e, la banci ia gara. E maka i bas lilin enggo isikapken benda-benda yang mempunyai potensi untuk menyala, yang bisa menerima energi. E kap makana nina Yesus, "Aku me terang, janah kam pe kerina anak-anak terang." Adi kuga? Adi kita mengisap energi Tuhan, artinya adi kita ersada i bas Ia. Erkiteken si e me pe, piga-piga tokoh-tokoh i bas Pustaka Si Badia si nuduhken makana ia pe ngasup ndalanken kegeluhenna sebagai perberita si meriah erkiteken Kristus. Erkiteken Kristus, adina sioge misalna, i bas Pilipi bindu 3 ayat 10 nina ka Paulus man perpulungen Pilipi bagenda, "Sada ngenca sura-surangku, e me gelah kutandai Kristus dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kematenNa." Ikataken Paulus, kita bicara soal Paskah, Yesus enggo keke, Yesus menang. Enggo kin menjadi bagian kita? Enggo kin lah ai sikerajangenta? Paulus ngataken, "Enda kal nge si kusura-suraken. Kutandai min Kristus e. Adi tandai, mau ketemu aku, mau jumpa aku." Janah kunanami. Enda sira, enda gula ning kalak, adina la tamaken ku bas wabah e, la sipan ndigan pe la ternanami. Itu artinya kalau Kristus di luar diri kita, kapan pun kuasa itu tidak bekerja dalam diri kita. E makana nina Paulus, "Aku merincuh kal ngenanami kin kekekenna, ras ikut muat bagin i bas penderitaanna." Ikut muat bagin i bas penderitaan Yesus. Kai kin penderitaan Yesus? I bas ia menyangkal dirina, i bas ia bersabar, i bas ia tetap ndalanken perintah Bapana, i bas ia tetap ndalanken kekelengen, i bas ia tetap mereken pengajaren. Janah nina jenda, la i bas penderitaanna, bali pe aku ras ia i bas kematenna. Ia mate labo erkiteken dosana. Ia mate labo erkiteken kesalahenna. Ia mate guna nebusi dosa manusia. Ia nggit ijadiken sebagai domba persembahan untuk mendamaikan Allah dengan manusia. Adi manusia tek nandangi kekeken e, adi manusia tek nandangi kemenangen e, bas ia pe enggo lit gegeh guna ngelawan dosa, si erbahanca banci ia nggeluh berdamai ras Dibata. Kuasa kekeken Kristus e labo banci terjadi begitu saja. Tapi dia harus mendapat tempat, harus menjadi buah action, buah respon manusia nandangi kekeken e. E maka terdauhen dah kami kataken nge, hidupku bukannya aku lagi, tapi Kristus yang ada di dalamku. Kegeluhen si kualami gundari si kuban e, e kegeluhen erkiteken anugerah Tuhan. E nina Paulus, hidupku bukannya aku lagi. E maka bas Pilipi 2 ayat 5 ikataken, bali min ras perukuren Kristus Yesus. Aminna pe gia Anak Dibata, la ipeganjang-ganjangna bana. Tapi nggit ia mengambil rupa sebagai manusia, gelah banci ia ngkelengi manusia. Jadi, kita merayakan Paskah i bas tahun 2021 enda dengan cara yang berbeda. Enda kam bas rumahta masing-masing kita merayakan Paskah e. Biasana anak sekolah minggu enggo ndarami telur. Biasana Mamre enggo pertandingan. Pernanden pe pertandingan. Permata pe pertandingan. Tapi la banci bage genduari. La kita banci pungkiri perasaan kita saat ini. Lit kita i bas kekhawatiran, adi bagenda terus uga nge geluh kami. Lit kebiaren. Semakin tinggi orang yang kena COVID, tiba-tiba kita dengar lagi saudara kita sudah pergi. Lit kebiaren, lit kearun ate. Lit kesedihan yang mendalam karena orang-orang yang kita cintai sudah pergi. E si alami kita gundari. Lit keterbatasen i bas kita. Si gelgel nari teta si lakoken meriah-meriah pe enggo ibatasi. Jadi uga kita menata kegeluhenta i bas jaman si mbaru enda. Uga kita membaharui geluhta i bas cara si mbaru enda. Yesus Kristus si keke e, e me kapen Dibata sepanjang abad. Dibata sepanjang zaman. Dia tidak pernah berubah. Dia tidak pernah berubah. Dia tetap Allah. E maka i bas kondisi si uga pana pe, erkiteken Ia Dibata, Ia ngasup memenangken anak-anak si ikelengina. La putus asa, la mbiar, la ketakutan si berlebihan, tapi mampu hidup berhikmat, mampu nggeluh erpengarapen, erkiteken kuasa kekekenNa nggeluh i bas anak-anak si ikelengina. Kekristenan abad 21 enda mengalami kegeluhen si berbeda. Kekristenan abad 21 enda iperhadapken dengan perubahan-perubahan sistem sosial si mbaru. Apakah kita mengeluh? Cukupkah kita takut? Atau cukup kita pasrah? Bage-bage kin peraten Dibata, bage me lebe ninta. Ntah ninta lit nge pagi ujungna. Tapi mari kita belajar. Mari kita belajar arah kai si terjadi bas kegeluhenta. Kekristenan abad 21 ini harus membaharui diri i bas erkiniteken man Dibata. Kita harus membaharui diri. Bas cakapta nge enda rusur rekam dua ntah telu kalak kita je Kristus ninta. Tapi enda ituntut man banta. Kalau kita percaya tentang kebangkitan Kristus Yesus, kita pun akan menjadikan keluarga kita sebagai gereja yang kecil. Kai si praktekken i bas gereja, e kam si lakoken bas jabunta. Nande, bapa, anak-anak ras kerina kalak si tading i bas kita. Yesus menang. La pe ku bas ingan si nterem ah kita mampu memuji, memuliakan Tuhan secara benar. La pe kita pulung kerina Mamre berhadapan, tapi kita setia dan patuh kepada Tuhan secara pribadi. Kekristenan kita sedang diuji. Kepatuhan kita sedang diuji. Apakah kuasa kekeken Kristus e memenangken kita? Perlu sipelajari. Paskah 2021 berlangsung i bas masa pandemi COVID-19 si membatasi ruang gerak manusia, si mereken kearun ate, kecedan ate, kebiaren man manusia. I bas kondisi si bage, Paskah pun menggema terus. Ula kam mbiar. Bagi kataken Yesus man ajar-ajarNa, "Ula kam mbiar. Aku enggo ngaloken kematen, jenari keke i bas si mate nari, guna nebusi ras membebasken manusia i bas dosa-dosana nari." Kuasa kekeken e tetap erdahin. La mandang jaman, la mandang kondisi, la mandang situasi, tapi dia tetap membaharui, menguatkan manusia gelah tetap menang. Kuasa kekeken e mereken semangat ras harapen atas apa yang kita anggap mustahil. Janah kuasa kekeken e pe memulihkan rasa damai sejahtera, kearun ate ras kebiaren i bas kegeluhen manusia. Kuasa kekeken e mereken kemenangen man kalak si ngalokenca, guna tetap eksis dengan hikmat Tuhan, ngeluhken kegeluhenna i bas jaman si mbaru enda. Kuasa kekeken e pe menguatken keluarga-keluarganta kerina, gelah menjaga ras terjaga i bas keleng ate Dibata, nampati kita ras mengarahken kita, gelah ngasup nggeluh erpengarapen, gelah ngasup nggeluh i bas sukacita kebersamaan ras Tuhan, gelah alu bage mampu kita bersaksi kerna Berita Si Meriah enda. Terdauhen, kuasa kekeken e pe mereken mandat, mereken kuasa man manusia guna pelawes setan-setan, guna pepalem kalak si sakit, guna ngerana dengan bahasa yang baru. La lit kebiaren adi Tuhan si bahan jadi sang penguasa tunggal bas geluhta. Adi cikep pe ni pe la kai-kai pe ni. Adi inem pe racun la kaden pe nina. Adi ersada ras Tuhan. Kinirsadan ras Tuhan e, e me merupakan sebuah perjuangan hidup. Maria pe, kerinduanna guna tetap dekat ras Tuhan teridah i bas perjuangenna. E maka ia mendapat prioritas guna menyaksikan pertama tentang kekeken Yesus. Pengalamen-pengalamen kinitekenta. Pengalamen-pengalamen perbahanen Dibata bas geluhta. Elah si pegeluh terus, gelah tetap sitandai Ia Dibata si erkuasa ras erkeleng ate. Arah e kerina banci kita sebagai utusen Tuhan ku bas doni enda, guna ersaksi kerna keselamaten ras pembebasan manusia i bas dosa-dosa nari. Senina ras turang, aminna gia pandemi COVID-19 enda membatasi ruang gerak manusia. Tapi labo berarti bahwa kejahatan-kejahatan terhenti. Setan-setan la berkuasa. E kerina tetap erdahin dengan cara yang berbeda. Si idah pe i bas peristiwa-peristiwa kegeluhenta, kai si terjadi, baik kerna kejahatan maupun kekuatan kuasa-kuasa setan yang mempengaruhi manusia, ras penakit-penakit si merajalela, kerina enda ikataken Tuhan, maka kita sebagai aron Dibata erdahin guna pembebasan manusia i bas penjara-penjara kejahaten, penakit i bas diri manusia. Kita tentu banci ngelakoken enda kerina. Adi responta nandangi Paskah enda, nandangi kemenangen enda, bali ras kai si ikataken Paulus, "Kutandai min Kristus." Lit rusur kerinduan untuk mengenal Ia. Lit rusur kerinduan untuk dekat dengan Dia. Lit rusur kerincuhen guna meteh kai kin nina Tuhan. Janah kunanami kuasa kekekenNa. Ikut aku i bas kiniseran. E me i bas nimbak, erperang nandangi kuasa doni. Janah mate bali ras kematenNa. Meriah ukurta, sebab berita sekali enda jadi pergegeh man banta kerina, janah ngingetken kita ka mulihi, maka kearun ate kebiaren si lit i bas kita e ula ngambati, membuka mata, ngidah perbahanen Tuhan bas geluhta. Tapi marilah kita jujur ku lebe-lebe Tuhan, kai si alami kita setahun lebih enda, i bas pandemi enda, tetap kita dipelihara oleh Tuhan. Siberitakenlah, bersama Yesus kita menang. Bersama Yesus kita hidup. Bersama Yesus kita menjadi perberita si meriah. Selamat Paskah man banta kerina. Yesus keke, kita pe ikut keke. Yesus menang, kita pe menang ras Yesus. Amin. Ertoto kita. O Tuhan, enggo ialoken kami berita Paskah arah Pustaka Si Badia nari, makana Yesus tuhu-tuhu enggo keke. Ia nggeluh sepanjang abad, sepanjang masa. Ia me Tuhan si la pernah berubah i bas segala zaman, i bas segala kondisi. Tapi Ia tetap nehken kekelengenNa, kuasaNa ras sura-suraNa si mehuli man kerina manusia. E maka Tuhan, petetap pe ukur kami kerina, gelah ula kearun ate kebiaren si lit i bas kami e, erbahanca la kami ngasup membuka mata kami guna ngidah perbahanen Tuhan si mehuli man kami kerina. Ula min itangisi kami kai si genduari terjadi e. Ula min ipebelin-belin kami kondisi si terjadi genduari e. Tapi ibelinken kami min kuasa Tuhan man kami, gelah pentar berhikmat kami guna ndalanisa. Tuhan, arah kerina peristiwa si alami kami sedekah enda, i je pe kami erlajar kerna penyertan ras kuasa Tuhan. E maka Kam si napati kami kerina, gelah kiniteken si enggo berekenNdu man kami e tuhu-tuhu nggeluh dingen ilakoken kami, gelah kami pe kerina menjadi perberita si meriah, si ngasup ngelakoken perbahanen-perbahanen si mehuli ras mujizat-mujizat, sebab Tuhan ras kami. Bujur Bapa, endam pengataken bujur kami, pengarapen kami. Iendesken kami man bandu i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh iduru singuda nari si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulenna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Siendesken me persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas ngataken bujur nina, "I bas si e arus ingetndu, gelah ipatuhindu undang-undang si ipedahken Musa man bandu. Kelengilah Tuhan Dibatandu. Bahanlah kai si ngena ateNa, ikutken pedahNa, patuhlah man baNa, janah pemuliaken Ia alu bulat ukurndu ras tendindu." Tupung kita nehken persembahenta, ras kita rende. Inget perkuah Dibata si mbelin, si atena. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami i bas Yesus Kristus, Dibata kami si nggeluh, si radu ras kami katawari paksa pe, guna ngenanami kuasa ras keleng atendu. Tuhan, i bas perdalanen kegeluhen kami, idahiken kami dingen ilakoken kami dahin-dahin kami kerina, sue ras kepercayan si berekenndu man kami. Tuhan, arah ulih latih, ulih pendahin, i jenda ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man bandu, Tuhan. Sebab ngena kal atendu kalak si ngasup nehken persembahen. Ipekena-kenana, ipekena-kenandu geluhna, malem atena i bas kegeluhen enda. E maka Tuhan, Kamlah si mereken man kami kerina kengasupen, gelah ngasup kami ngataken bujur man bandu i bas katawari paksa pe. Kam pe si masu-masu persembahen enda, gelahna jadi pasu-pasu man kami kerina i bas kami mere, menjadi keriahen man kami kerina i bas kami mere, jadi kemalemen ate man kami kerina i bas kami mere. Tuhan, la terjeng persembahen enda, tapi kami pe ipersembahken kami kula tendi kami man bandu, Tuhan. Pakekenlah kami jadi alatndu. Pakekenlah kami jadi temanndu i bas doni enda, guna mberitaken Berita Si Mehuli. O Bapa, Kam pe si nampati kami, gelahna kerina kami tuhu-tuhu banci ersikap guna nampati permata kami, gelahna tuhu-tuhu ia pe kerina menjadi berkat man doni enda. Kerina anak-anak kami i tengah-tengah jabu kami, Tuhan, si permata ia, sampatindu kal Bapa, gelah tehna maka ia kalak si meherga, dingen si enggo idilo Tuhan, gelah banci jadi pasu-pasu, menaken i bas jabu, ku lingkungenna, ku gereja, ku masyarakat, bage pe man doni enda. Ajarindu ia kerina menemukan kekuaten i bas dirina, kai si banci ipakekenna, kai si banci si ilakokenna, si arah e ipuji kalak Dibata. Tuhan, sampati pe gerejandu guna ngarak-ngaraksa ras mpekena-kenasa, gelah lit sejarah si mbaru i bas tahun pemuda enda, i ja Permata banci tuhu-tuhu bagi gelarna mereken bau si merim man masyarakat ras pe gereja. Tuhan, ertoto kami man kerina isi jabu kami. Kam si nampati kami i bas penataan ekonomi keluarga kami. Kam si nampati kami i bas memanage ntah pe mengatur rumah tangga kami kerina. Gelah tuhu-tuhu i bas kelompok kecil enda, Bapa, i bas komunitas kecil enda, teridah kuasa Tuhan. Banci ijadiken kami kerina keluarga-keluarga kami sebagai gereja yang sesungguhnya. Bapa, arah Paskah enda pe, tek kami maka kerina senina ras turang kami, si la ras kami pe si enggo imenangkenndu, banci mereken sukacita man kami kerina. Sebab Yesus enggo mate guna nebusi manusia, janah kerina kalak si tek i bas Ia, nggeluh ntah mate ia, ia sikerajangen Dibata. E maka ula kearun ate ras kebiaren si ngepkep kami, si menjaraken kami, Bapa. Tapi mampu min kami membuka mata, Tuhan, guna erlajar dingen ngenen uga kuasa ras keleng atendu, si banci peturah man kami kerina semangat ras pengharapen si mbaru guna nehken Berita Si Meriah alu cara si berbeda-beda. O Dibata, Bapa kami si erkeleng ate man kami, Ngarap pe kami, Bapa, maka Kam si ngepkep gerejandu GBKP i bas mengadakan sidang sinode. Tuhan, gereja enda ajek erkiteken Kristus. E maka lit, adi lit sura-sura manusia si la payo erkiteken sura-sura Kristus, sue ras pikiren ras perasaan Kristus, Kam si ngambatisa, Bapa. Gelahna banci ternanami kami tuhu-tuhu uga kuasaNdu erdahin i bas kami. Peturah kedamen, peturah keriahen ras sukacita man kami kerina. Kerina utusen si enggo ipersiapken, ikuduskenndu, ipebadiakenndu ia kerina, betul-betul menjadi utusan Yesus Kristus. Gelah alu bage Bapa gerejandu terpelihara i bas kebadian. Tuhan, meriah ukur kami. Bahanlah maka i bas Paskah sekali enda pe banci bahan kami perayan i bas jabu-jabu kami kerina, i bas kelompok-kelompok kecil kami, guna menyatakan bahwa kami ikut menang bersama-sama dengan Kristus Yesus. Enda me pengataken bujur kami man bandu. Alokenndu persembahen kami, Bapa, ras pertoton kami, sebab reh kami bas Yesus Tuhan kami. Amin. Sibengketi perpadanen man Dibata. Dibata enggo naluken kuasa dosa, kekekenNa mereken kegeluhen si mbaru ras mereken jaminen keselamaten man banta. Uga dage ninta ngaloisa? Kekeken Kristus njamin kita gelah metunggung adep-adepen Dibata, janah metunggung ndahiken dahin Tuhan jadi perberita si meriah ku sekelewetta. Uga dage ninta? Sipepaguhi perpadanenta arah ras kita rende. Tuhan Yesus penampatku, Ia penalemenku. Kuikutken me dalanndu, Kam me kegeluhenku. Teneng tetap tendingku, paguh kinitekenku, lanai lit kebiarenku, tas Tuhanku menegu. Tuhan Yesus penampatku, Kam me kapen gegehku, layasindu kap ukurku, la teralang ulindu. Teneng tetap tendingku, paguh kinitekenku, lanai lit kebiarenku, tan Tuhanku menegu. Ertoto kita bagi pertoton si ajarken Tuhan Yesus, pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Erkiteken kam, anak-anak kekelengen Dibata, Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo erkeleng ate man kam. Bengketlah ku bas doni enda, beritakenlah kekeken Kristus seh ku tampuk doni enda. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Aku me Dibatandu si milih kam jadi persuruhenKu. Kupasu-pasu kam, Kukawali kam, janah Kupegegehi kam guna ndahiken si ngena ateKu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas dungna kebaktinta, mari ras kita ertoto sekali nari, ertoto kita. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Kam Tuhan kami, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Igejapken kami Kam hadir i bas kebaktin kami enda, e maka kebaktin enda banci erdalan alu mehuli. Malem ras meriah ukur kami, Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kataNdu rikutken pasu-pasuNdu. Enda me gegeh kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Jenari ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas kebaktin enda. Kam si masu-masu kerina pelayanenna, segelah arah si e, Tuhan, malem atena katori paksa pe ndahiken kerina dahin-dahin pelayanen alu mehuli. Terkhusus ertoto kami nandangi pertua kami sebagai liturgis, bage pe pendeta kami si nehken kataNdu. Kam si masu-masusa duana serayanNdu enda, Tuhan, segelah katori paksa pe, Tuhan, malem ras meriah ukurna dahiken kerina dahin pelayanen. Tambah-tambahi Kam kepentaren, rikutken gegeh man bana, Tuhan, segelah arah si e, Bapa, banci ngasup ia guna nehken katawari pe kerna kataNdu saja. Kerna anak jabuna, Tuhan, tetap ipasu-pasuNdu, Kam si mereken gegeh kesehaten, bage pe pencarinna, pendahinna, Bapa, Kam si masu-masusa, segelah arah si e banci icukupkenna kerna kebutuhen keluargana. Bujur Tuhan, sirang kami i bas ingan enda kari, iendesen kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, Tuhan si masu-masusa. Enda me pengarapen ras pertoton kami, Bapa, iendesen kami ku Kam, i bas gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin.